best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comecei o vídeo de hoje preparando uma massa de pão, né? Então deixei a massa descansando e fui lavar a louça, né? Depois que eu terminei de lavar a louça, eu esquentei almoço pra gente almoçar. E agora eu já limpei o fogão, né? Depois do almoço já limpei o fogão. E a massa do pão, né, já tá crescendo. Também coloquei umas roupinhas pra lavar, né? Uma rodada de roupa já lavou, já tá pronta pra colocar no varal. E já coloquei outra rodada de roupa pra lavar também, né? E agora eu vou mostrar pra vocês a massinha do pão. Bom, gente, como eu falei pra vocês, eu já lavei a louça, né? Já limpei o fogão. Ficou essa panelinha aqui que tá bem dura de lavar, né? Eu deixei ela ali de molho com limpo alumínio pra ficar mais fácil de lavar. Tem a garrafa d'água enchendo também. Aí aqui em cima tá a massinha do pão que eu deixei descansando, ó. Já tá desse tamanho. Aí agora eu vou amassar ela, né? Enrolar os pão. E aqui em cima, gente, tem essas roupas drobadas na cozinha, né? Porque eu drobei ontem à noite e não quis guardar, né? Deixei aí. Vim guardar hoje. E é isso, galerinha. Bora lá continuar o vídeo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky.
so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. Bom, pessoal, agora eu vou tentar trocar, né, a peça da máquina. Eu comprei no Mercado Livre, né, pedi pra uma pessoa comprar pra mim, porque na loja mesmo, ali no Mirassol, tava 250. E aí no Mercado Livre foi mais barato, né, bem mais barato. Aí eu vou tentar trocar. O Eric já tinha abrido, né, a sacola, pra matar a curiosidade, né, pra ver como é que era. Aí, a pecinha é essa, ó. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Aí. É essa, ó. Eu vi um vídeo, né, ensinando a trocar. E parece que o rapaz comprou só essa peça aqui, ó. Até aqui, assim. Tipo, só essa peça daqui, né? Daqui pra dentro, ela encaixa nessa outra, né? Aí ele comprou só essa. Só que aí, eu não prestei atenção e comprei ela completa, né? Que daí, no caso, ele trocava só essa. Essa daqui ele não trocava. Aí eu vou tentar colocar ela hoje. Ele usava algumas chaves, né? E um alicate daquela ali, ó. Porque ele teve que cortar essa borrachinha aqui. Esqueci o nome desse negócio, gente. Esse negócio aqui, ó. Aí ele usou essa alicate aqui. Só que eu acho que eu nem vou precisar cortar, né? Porque eu já pedi a peça inteira, né? E aí eu preciso de algumas chaves. Eu acho que essa daqui... Deixa eu ver. Essa daqui, ó. Ela serve nesse parafuso aqui, ó. Deixa eu ver se é essa. É, ó. Aí eu tenho que arrumar uma menor. Eu não sei se essa menorzinha aqui vai servir no parafuso de lá de dentro. E também não prestei atenção se o parafuso lá de dentro é desses daqui, sabe? Igual esse. Mas só que eu tenho algumas outras chaves ali também. Aí eu vou testando, né? Pra ver se alguma vai dar certo. Aí essa chavinha aqui é de colocar aqui, né? Nessa parafusadeira. Aí eu vou tentar trocar agora, gente, pra ver se vai dar certo. Aproveitar que tá vindo água da rua, né? Eu até já coloquei mais roupa pra lavar aqui, que eu tava lavando roupa, enchendo com aquela mangueirinha ali, ó. Aí eu peguei e resolvi tentar colocar a peça pra ver se vai dar certo. Então, bora lá. Silhouettes of you like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Gente, terminei aqui de trocar a pecinha e deu certo. Tá enchendo, né? Então, eu só tô achando que tá fraco a caída da água, mas talvez é por causa que tá conectado na água da rua, né? Aí talvez a água da rua não esteja tão forte. Aí a água vai ficar vindo assim, né? Fraquinho. Aí a pecinha que eu troquei foi essa, né? E aí eu tirei, troquei a pecinha, parafusei todos os parafusos de novo. E tá aqui funcionando. Eu só tô achando que tá vindo pouca água. Mas quem sabe, seja por causa da água da rua esteja mais fraca, né? Porque tá cedo ainda. Aí ela vem mais fraca. Gente, já lavei bastante roupa. Aqui tem 3 blusinhas branca da lana que tá... Tem que colocar de molho, né? Pra tirar a mancha. Aí, olha só como é que já tá descendo bastante água. Acho que agora a água da rua ficou mais forte, né? Aí tá descendo bastante água agora, ó. Aí eu coloquei roupa de serviço do Delsa agora. E olha aqui no varal o tanto de roupa que tem. Ó. Bastante roupa já. Bastante mesmo. E esse barulho que vocês estão ouvindo de fundo, eu coloquei mamona para bater, né? Pra fazer torta de mamona para colocar nas rosas. Tá batendo lá fora, no liquidificador de lá de fora. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 give something from nothing.
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. But one day I'll be yours again. One day I'll be life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.